Esiteks alustuseks seda, et kui me siin mõned aastad tagasi sooja tegevustega, sooja sordiharjutusega alustasime, siis tundusime iseendale ka selliste kergete ullikestena, et sooja on teadupärast ikkagi soojalembene kultuur ja siiamaani on teda kasvatatud oluliselt lõunapoolsemates piirkondades kui Eesti. Aga vaadates seda tänast seisu, et huvilisi siin saalis ei ole mitte 1-2, aga mõnevõrra rohkem ja sooja meil põllus kasvab juba mõnel 100 hektaril. Ta võiks kasvada ka rohkem, aga lihtsalt selle sordi paljundamine võtab rohkem aega. Et nii palju, kui on see seemekasvatuses tulnud seeme lubanud paljundada, nii palju on teda paljundatud ja nagu mina tean, et siin on huvilised nii-öelda ukse taga järjekorras, et kes sooviksid ka soojaoa kasvatusega alustada ja kätt külge lüüa. Näiteks hiile, ja neid on nii Eestis kui ka väljaspool Eestit, et kes tunnevad huvi soojaoa kasvatamise ja eelkõige meie aretatud sordi laulemaa vastu. Ja näiteks eilegi helistati mulle ja tunti huvi, et kas võiks sorti laulemaa saada kasvatada ka näiteks Leedus ja seda siis suurematel pindadel. Et selle sordi aretuse kõrval on olnud oluline osa ka nendel küsimustel, et kuidas seda soojauba ikkagi kasvatada, et tast saada saaki ja saada ta õigel ajal põllult kätte. Et taimekasvatuse instituudis me oleme ka nende küsimustega tegelenud ja osadele küsimustele oleme saanud vastused, mõnedele küsimustele kõiki vastuseid veel ei ole, et siin tegevust ja uurimist jagub ka edaspidiseks. Aga et mis on tänaseks tehtud Eestis ja mis on siin võimalused teistest riikidest, et sellest siis täna saame kõik kuulda. Et soovin teile selleks siis toredat ja sisutihedat päeva ja seda, et oleks uut ja huvitavat ja asjalikku teil siit võtta. Edu!